Posachedwapa tikupasirani mndandanda wa mmene zayendera lero lino pamene akuluakulu a PAC kapena kuti Public Affairs Committee amenewa ndi akuluakulu a mipingo ayendera ku Page House kumeneku kumangochi kwa President wa chipani cha DPP. A-PAC adalengeza kuti iwowa apita kukacheza ndi Arthur Peter Mutharika, ndipo iwowa akwanirisadi zimenezi lero lino pa 8 May 2025. Public Affairs Committee ndi oziwika bwino ndithu kukamba za usogoleri wa mdziko muno sungakhalepo ngati a Public Affairs Committee sakutengapo mbali, ndipo iwowa adayambira kalekale ali ndi bungwe lawo ndithu limene limathandiziranso kuwongolera dziko lino. President wina aliyense amene akulamulira padakali pamenepo akakhala kuti walakwisa a Public Affairs Committee amabwera nkuyankhulapo kapena kuti nkuzuzulapo, ndipo izi zakhala zikuchitika kuyambira kale lonse. Tiyankhule zimene zachitika lero lino pa 8 May 2025 ndizoti a Public Affairs Committee adapita kukacheza ndi Arthur Peter Mutharika, ndipo kumeneku akambiranako nkhani zikuluzikulu zimene masamba a mchezo oziwika bwino ku Malawi monga Times, Zodiac ndi ena ambiri alembapo zimene akambirana kumeneku. Ndi ife tati pano tikupasireni kapena kuti tiwerenge zinthu zina zimene a Public Affairs Committee adakambirana ndi Arthur Peter Mutharika lero lino pa 8 May 2025 ku Mangochi pamene adakumana ndi akuluakulu amenewa. Tiyambe kuwerenga ndi zimene alemba a Zodiac pa mkumano wa Public Affairs Committee PAC ndi President wa chipani chimenechi cha DPP Arthur Peter Mutharika. Zodiac yalembanji. Bungwe la Public Affairs Committee PAC lero likukumana ndi kukambirana ndi mtsogoleri wakale wa dziko lino yemwenso ndi mtsogoleri wa chipani cha DPP Peter Mutharika ku nyumba kwawo m'boma la Mangochi. Malingana ndi mkulu wa bungweli a Robert Phiri, akuluakuluwa akukambirana ndi Mutharika nkhani zosiyanasiyana kuphatikizapo zokhudza chisankho pa chaka chino. Phiri ati akukumananso ndi akuluakulu ena a zipani zandale omwe akambirane nawo zokhudza chisankhochi, pomwe ati zipanizi zikuyenera kuonesesa kuti chisankhochi chizayende bwino. So zimenezo ndi zimene adalemba a Zodiac makamaka pamene amakumana ndi Arthur Peter Mutharika, ndipo mukufotokoza kwawo amakambanso zifukwa zimene akukumanana ndi atsogoleri a zipani zimenezi, ndipo chifukwa china akuti ndichoti akufunisisa zizayende mwadongosolo kapena kuti zizayende bwino chisankho chimene chikubwera pa 16. Ndipo a Zodiac adalembanso kuti mtsogoleri wa chipani cha DPP Peter Mutharika wati kungakhale kwabwino bungwe la Public Affairs Committee litayima pamodzi ndi Amalawi pokakamiza bungwe loyendesa zisankho la MEC, Malawi Electoral Commission, kuti lilole kuti kaundula wa chisankho awunikidwe. Mutharika alankhula izi pomaliza mkumano wawo ndi akuluakulu a bungwe la PAC ku nyumba yawo m'boma la Mangochi. Mutharika auza bungweli kuti chipani cha DPP chikufunitsitsa kuti chisankhochi chizayende bwino mwabata ndi mtendere komanso mokomera aliyense. Mtsogoleri wa bungweli la PAC a Guilford Matoga watiuza kuti zokambirana zawo zinakhuzanso nkhani za mgwirizano wa zipani zandale. So malingana ndi zimene zalemba Zodiac akuti mkumano umenewu umene udaliko lero lino ku Page House ku Mangochi udakhuzanso pamene Arthur Peter Mutharika amene ali mtsogoleri wa chipani cha DPP kupempha a PAC kuti alimbikisenso
anthu kapena kuti nawonso atengepo mbali makamaka pa nkhani yokhuza Smartmatic. Iwowa Arthur Peter Mutharika akufunisisa kuti mavoti kapena kuti chisankho chimene chikubwerachi chizayende mwamanyo kapena kuti azavote anthu osayuza machini ena aliwonse. Ndiye akupempha apaki kuti nawonso atengepo gawo kuthandizira kumenya nkhondo kapena kuti kuuza ameki zofunika zimene iwowa ngati chipani akufuna kuti chisankho chimene chikubwerachi pasazagwiritsidwe ntchito machine ovotera koma azavote monga mmene amachitira. Nde izo ndi zina kapena kuti ndi pempho limene Arthur Peter Mutharika adawapempha apaki kuti nawonso atengepo gawo pofalisa nkhani zimenezo. Tionenso zimene alemba Times pa nkhani yomweyi imene apaki adakacheza ndi Arthur Peter Mutharika amene ali mtsogoleri wa chipani cha DPP. Times 360 Malawi. Mtsogoleri wakale wa dziko lino Arthur Peter Mutharika wapempha bungwe la PAC Public Affairs Committee kuti liyime limodzi ndi zipani zosusa boma komanso Amalawi pokakamiza bungwe loyendesa zisankho la MEC kuti livomereze kuti kaundula wa chisankho cha pa 16 awunikidwenso. Mutharika anena izi lero atangomaliza kukumana ndi akuluakulu a bungwe la PAC ku nyumba yawo boma la Mangochi. Iwo asimikiziranso bungwe la PAC kuti chipani chawo sichikufuna kuti zosalira za chisankhochi zizawerengedwe pogwiritsa ntchito makina ena aliwonse koma pamanja. Mtsogoleriyu komanso mneneri wa bungwe la PAC Bishop Clifford Matoga asimikiza kuti mkumano wawo unakhuzanso nkhani za mgwirizano wa zipani za ndale kuunika zofunika za yemwe azayimire ndi Mutharika ngati komanso njira zothesera ziwawa pamene dziko lino likukonzekera zisankho. Olemba Yohane Simon. Times nayo yalemba moteromo akuti iwowa Mutharika akufuna makamaka anapempha apaki kuti alowererepo kuuza ameki kuti ayesese ndithu zisankho zimene zikubwera pa 16 September zizawerengedwe kapena kuti zizavotedwe kuzera pamanja osati so mwina nkhani yaikulu imene yakula kapena kuti mkumanowu udali wokhuza zinthu ngati zimenezi komanso akuti apakiwo adakhunzaponso nkhani zina zimene zikukhuza a opposition ndi osatira wawo amene azayime nawo limodzi. Tachita ni komenti timve kuti maganizo anu pa nkhani zimene zakambidwa lero lino apaki adakakumana ndi Arthur Peter Mutharika ino mwazimva motani. Electoral Commission MEC abbreviation ya Malawi Electoral Commission ikutanthauza kuti ikupangidwa fomu ndi misonkho ya Malawi. Chimenecho asachitenge iwowo ngati mwina ndi pati ya parcelo ya nyumba mwawo kapena ya chipani china chake chimene akufuna kuchibereka. Ife stilola Amalawi anavutika kusintha zinthu 1993 mwina sobwerera mbuyo 1992 tikumvera pa Channel Africa ngati ena mwa inu mulimbo muno atulangani mzaka zimenezo achina Comrade Kamulepo Karuwa ndiye na wotero kuyankhula kuti zinthu zisinthe malemu chakufa chihana kubweresa democracy muno Malawi. Lero lino zinthu ngati zimenezi patachitika chisankho cha 2020 kukupezeka kuti pakubwera ka practice komwe kaja tidakakana 1993 pa referendum kuna kuti muno mukhala multi-party system koma awa boma ili la Chakwera ili likuonetsa ndithu kuti sakufuna kumva za munthu podzera even Annabel Ntalimanja akungoonetsa kuti akuchitidwa order
zochita ine ngati Rayton Mangochi kuchokera kukalonga kuimira Northern Region tichita chotheka kuti Malawi democracy ipitirire chifukwa pali ena amene anavutikira ali moyo a former president Dr. Bakir Muluzi ulemu wawo ukuwayenera, Mai Joyce Banda ulemu wawo ukuwayenera, komanso kwa maremu ngati chakufa Tom Chihana ulemu wawo komanso awuse mtendere. Inu atolankhani ndikuwuzeni motsimika pano kunena kuti takhala tikuona nkhani enanu matuma nkhani kuchokera ku Mozambique after results as mathematic machine ndiye kadziko kathuka aka kama kilomita wochepa aka kamene atsogoleri amalephera kuyendetsa dziko ili, koma tikagwa muchi chiyesero choti mathematic izatulutse zotsatira ndikuzapezeka kuti Amalawi atuluka pansewu. Kodi nchabwino chiti kupewa kapena kuchiza? I think tiyankhana papa kuti kupewa ndikothandiza. Ndiye utenga ndi uwu inunso atolankhani pena pake tandioneseseni bwino atolankhani inu mukugwira ntchito mwamantha mdziko muno kaya munachitidwa capture muliuze dziko mukamapereka mafunso kwa anthu kuno muliuze dziko chimene chapangitsa kuti utsogoleri wa chakwerawo muubereke zinthu zikulakwika ile ngozi zikuchitika koma none of you makachita cover zimene zijazo. Tikapita ku Chitipa Ilomba Mbilima kuli nsewu umene kuli ma contractor 6 30 km zaka 4 5 palibe simalondeleza ndi chifukwa chani? Koma utsogoleri wapita mtalika muna uthandizira kuti upange chitukuko misewu ili muno ya China aid bridge ya Japan aid yo grant yo ndi chifukwa cha inu kulondoloza kwanu chikuchitika ndi chani? Muliuze setsiko kuchoka kwa ineyo Rayton Mangochi pasi pa Comrade Boni Kalindo ziko mwambiri. Ziko mwambiri poyambirira ndipereke ulemu kuno ku high table komanso atolankhani nonse amene mwabwera takondwa kwambiri kuti mutamva kuitana munafunitsitsa mukakhale nafe mukamve kuti kodi Amalawi akufuna chani, Amalawi akuti chani ku dziko kuno. Ineyo nimafuna ndiauze ana bero ntalimanja kunena kuti dziko lino sila amayi anu ayi sila atate wanu, dziko lino ndila Amalawi. Ndipo kuti Amalawi zimene akufuna ndizonena kuti chisankho cha pa 6 September chisakhale chisankho choonongeka, akufuna chikhale chisankho choti miyoyo yawo ipindule. Ndeni mafuna ndinene ndikupatsani chenjezo ili kunena kuti kumekiko muli kwa anthu ochepa kwambiri amene tikakuyerekezani ndi population ya dziko la Malawi ndinu anthu ochepa mwina 20 30 40 50 amene muli kumeneko. Nde musawononge ufulu wa Malawi 20 milioni chifukwa chakuti nomwe apatsidwa kamphamvu ndi malamulo athu pokuikani pamenepo kuti muyang'anire chisankho mutakhotetsa mwadala. Chenjezo elili tifuna tikupatseni kuti madandaulo a Malawi sakupangirani ubwino pa moyo wanu. China nimafuna ndinene kuti musatipangitse fa Malawi kuti tiyambe ziwawa mdziko muno chifukwa cha inu anthu awiri kapena anthu atatu. Mulipo wena amene mumadzimva kuti ndinu amphamvu, mumadziona ngati muli ndi ulamuliro kamunakula mimba, ndiye mumadzilenga ngati kuti dziko lino lili m'manja mwanu. Zimenezo muyiwale nzakale mphamvu zanu pamene tikuwerenga kuti masiku akuchisankho akhala ochepa zikuchepanso mphamvu zanu. Ndiye tifuna tinene kuti ngati apezeke wina onyalanyaza titakupatsani ultimatum ya 14 days kuti mukonze mavuto amene Amalawi akudandaula, inuyo nkuchitira dala mukasonkhe zikwanje zambiri aja mmachita sponsor zikwanje mugule zikwanje zambiri chifukwa kuterera chiyambi chichapanga anyamata zathu kunzuzule mwana anyamata akunzuzu ni pang'ono pamene pacha. Ndiye tifuna tinene kuti mulole mauditors ayang'ane komanso zolola mauditors ipo ine sindikufuna chifukwa sitikugwiritsa ntchito mathematics
maoditors yotaika uko chifukwa mathematics sigwira ntchito. Mathematics chotsani tigwitse ntchito maerengero athu amene timapanga kuno. Ife Amalawi kwathu kunoku tisadafikepo pa mulingo tikhozugwitsa ntchito mathematics. Mwachitsanzo olo even network ya phone yomwe ikumavuta mtauni munomu wati most mathematics ikukanika phone kuti uyimbire ndiye muzikatuza kuti ayi mathematics network sila libwino pena. Mathematics kuno ku Malawi kulibe, mupangane kumeneko. Mukakhala kumeneko muzuzana zoona. Amalawi sitikusekererani ngati mene takusekererani zaka folo zapitazi. Timadziwa timaona ngati kuti mwina ndino anthu akufa koma sindina akufa. So musapange kuti no zipani ndifa Amalawi zotsutsa amene akudandaula ndima amachalichi komanso ma organizations osiyana tipangepo ikoti chisankho chimene chife sitikufuna. Ngati pa 16 September patapeza kuti 40 sida chitike mudziwe zoti mudzakhala mdziko muno mopanda president. Zimezo sitidzalola. Ndiyeno ndima amenewa ine ndimangofuna ningokupatsani chenjezo mumandidziwa sitiyang'ana kuti ndinu ndani. Nimafunanso ndinene kuti pali chodabwitsa chimene tikuchiona kuti pali anthu ena amene tidakuyikani ntchito yoyang'anira dziko lino loteteza ngati asilikali mumakakhala nawo kumeki. Ndigwira ntchito timeki tadzipereka ana kuti manitani. Zaka zonsezi kwakhala kopanda inu asilikali kuti muthandizira chisankho lero mukabwera mwaona chani. Ndefe silingakuopeni chifukwa chakuti mavazi ovala za green ayi anake dziko lino ndifeyo ameti kulankhula. Misonkho imene mmalandira ndalamazo kumeneko ndi athu. Ndefe anu ake tikuti chisankho chikhale chapoyera komanso chochitika mwachoonadi. Owina awine kuti wawina osati mubereka munthu chifukwa chakuti wakanika zaka 5 zapitazi cholinga chomuteteza kulibe ulendo uno. Mawu amene nafuna nkambe ndi amenewa zikomo kwambiri. Kumpando olemekezeka bwana board chairman Right Honorable Bon Kalindo ulemu wanu. My comrades amene muli kutsogolo uko ndikupatseni soni ulemu wapadera. Ndi nene motere comrade Bon Kalindo, nkhani zomwe tili nazo pano ndizokhudza ifeyo amene tili enu ake. We are the people that employed you, the people of Malawi. Amene tidakulemba ni ntchito akumeke ndifeyo. Tikamati pali chairman Anabelo si wina adamuika kumene kuja ndi inu ndi ine. Let me come back slightly ndibwerere kaye kumzuzu chiwanja cha Mzuzu. Ulemu wanu, I salute you comrades from Mzuzu. Monetsa kutekera, monetsa mphamvu ndi mangolomera. Chifukwa cha ichi tukupatsani ulemu wapadera. Ndipo continue aluta continua. Our comrades ku Blantyre, that was commendable. Will not let you alone. Will not let you go. We are with you, comrades. Our fellow colleagues, amenitili in this high table, komaso kwina kuli konse, simuli noka tili limodzi. Ndi bwere kufundo imene ndimafuna kuti ndi sakatule. Kunena kuti amayi ndi abambo, dziko lino si lo bweleka. Dziko lino, this country belongs to you and me. We are the authors and finishers of our faith, and this is our country. And then dziko lino tililemekeze kuti Mulungu adatipatsa kutekera kwathu. Inetu ndikuti pepala italisiyani kai. Tikambirane. We are discussing thoroughly critical issues. Inu ndife tikambirane poona kuti nkhawa za inu ndi ine ndi zimodzi. Misonkho ya inu ndi yanga ndi chimodzi. Mavuto anu ndi mavuto anga ndi amodzi. Nditiyeni tikambirane tikonze Malawi pozindikira kuti Malawi yusiwa wina, Malawi ndi wathu. Ndiye ndinene kuti pamene tikukamba nkhani zonsezi tintiunike tsinde la zonse. Ndikunena kuti
Annabel Ntalimanja, you are not above the law. You are not more important than the employer. You are not above everyone. Ifeyo tikunena kuti inuyo ameki mugwire ntchito yanu mmene tidakulembera ni ntchito komanso tungopanga izi pongokopa tsani ulemu. Would have been much happier if you people amene muli kumeki if today you could have stepped down. Mukanatula pansi lerolo. We don't need this nonsense. Chifukwa misonkho imene tidakupatsani si imene tikuenjoya, si tikudyerera, tikuvutika. We are struggling each and every day. So because of that, as a citizen of this republic, I urge all of you to stand up collectively, not independently, but collectively, tigwirane manja pozindikira kuti palibe wina amene ali above the law. Tigwirane manja titeteze dziko lathu pozindikira kuti Malawi ndi wathu. Malawi sobwereka. Malawi wina aliyense atenge gawo pozindikira kuti tonsefe we have the right to save our country. Thank you very much. Anja makamaka nkhani ya chisankho iniyo ndi mzimayi mukudziwa Malawi wathu mene alili. Malawi wathu ndi wochepa, Malawi wathu sitinathamangepo, Malawi wathu sitimadziwa kuti mfuti tikamalira uko tamathawira uko kapena chikwanje chikamatere tangozionera pa nthawi kamene kaka kuti kumatuluka zikwanje anthu amakhapidwa kaya matani. Komano ndimafuna ndikudzisimikizeni kunena kuti chisankhochi sichimafunika kuti muchitengere mbali ngati inuyo oyang'anira za chisankho. Annabel Ntalimanja ndimafuna ndikuwuzeni ngati mzimayi nzanga Amalawi ambiri azimayi akuzunzika m'Malawi muno. Ndi zambiri zimene zikhoza kuchitika after chisankho chitakhala kuti mwachipanga favor amene mukupangira chonchimo. Ndimafuna ndikusimikizeni nena kuti apapa inuyo musatenge mbali ngati mukupangidwa pressure ndi anthu ena ake ndikwabwino mpange resign. Dhani kuti mukapezeka kuti mwapanga chisankho mwa by force imene mukupangiramu mukukana kunena kuti anthu asayang'ane mu system kuti makamaka pasakhale auditing. Ndi kwabwino kuti mwina anthu ena apange audit chifukwa yonena kuti imene zikhozokhala kuti zili poyera anthu adziwe kuti mwanyamula chani mu system imene mumu. Chifukwa system imene mukukanizayo ndiye chisankhocho ndiye chimene chikufunika nchonena kuti mukanalola anthu ena apange audit. Dhani kuti mukakane kuti iyayi ife tiuzabe mathematics then iyayi tizapanga kuti iyayi ine naona ngati kwa inuyo ndinu mzimayi omvetsetsa. Inuyo munayenera kuti munyamulepo mbali ndithu okha ngati mzimayi kudziwa kuti pamawa pasabwera chiyani tikhati takaniza kupanga audit tikanipeze kuti takakamiranso mathematics chimene chingazabwere after chisankho ndi chiyani. Munayenera kuwaganizira azimayi anzanu. Munayenera kudziwa kuti pali anthu ena amene ali aulumali kuti azathawa bwanji. Taona anzathu ku Mozambique azunzika, taona anzathu ku Kenya azunzika kuti muonesesa amene amazunzika kwambiri ndi amayi ngati mene tilili ifeyo. So nimaona ngati kwa inuyo ngati mayi nzathu munayenera kuamvetsetsa Amalawi wochuluka amene akudandaula za mathematics. Ndi kwabwino tiuze manyu dhani kuti tikapeze kuti tapezesa Malawi wathu pa mavuto. So amayi Ntalimanja ngati mukundiva padakali panopa tamvetserani ndithu tavomerezani kuti ife tiuze manyu m'Malawi muno chisankho chikapitirire. Dhani kuti mukatenge mathematics mukayuze nimene mukaniza system kuti anthu ena apange auditing. Kodi anthu akukhulupirirani bwanji? Anthu akudalirani bwanji ngati kuti iwo ndinu mukuyimira Malawi? Inuyo ngati mukuyimira Malawi aliyense munayenera mumvetsetse Amalawi aliwonse amene akudandaula osati mukakhale ndi mbali imene mwanyamulayo chifukwa zikuonetsa kunena kuti anzanu anthu ena achipani chinacho akusuzumira ku system. Anthu ena awo amene mukuwakaniza anthu ena achipani china mukuwakaniza ku system. Chimene chikutanthauza kuti inuyo pali chimene mwanyamula mwa inuyo. So ngati inuyo mukupangidwa pressure kuti inuyo mugwire chinthu chimene chichi ingopangani resign dhani kuti Malawi akakhale pa mavuto ozunzika ndife a Malawi. So chinthu chimene chichi chimapezeka pa 5 years kamodzi ndi mwayi wa Malawi kuti akasankhe chimene akufuna osati mwapangire zochita iyayi musakakamize muzinthu zanu. Ndi kwabwino inuyo muvomereze kuti apapa Amalawi asankhe chimene akufuna osati inuyo mukakakamize. Zikomo kwambiri. Thank you so much. Because of time, we'll go straight to question and answers. So my colleagues in the media,
There are two mics.